niliklar at BP, pinya birta ang tonpen arjuik tham. Nona kai lake digital kai. Lason thot si birta chala hin sitame digital hin kenang sot poson si nona bangki birta chala do an sitame digital along klamalong si wang bom tangro. Bonta bangso digital media tuma phanta bangki non puanta sorkar hin pen media pu ke hok ponavela. Bangso pen jok digital media long ke klema pherang ke tum an sitame ipeng vet ke do kenang sot pu matha ponsi kedam tang surihini ra inkora ge thomaning kan karbiang long digital news forum mamhang pathek pondo. Labangso KADNF asong sitami arim kido kinang sot pu penajok along aro pila pen arim nang seng bom wang bom si puthot kedam tang phai kuni ni phai ko rapor ni le thot sitami La Horizon PWB IB along KADNF Pokajan subdivision aro p seng ponlo KADNF tiri PMI pu reti strong park kachari pon bangso mai along aluhi ki pachini la pen mai ki phalam the puthak anan terang bensi than pachini pon Radasai klembang molenteron aluhi aman pen kachetong dun along KSA klembang Raju Ingleng AJYCP klembang G2 Phukon Anti-Corruption Youth Power of Assam Chitra Bora KDNF TRP pen Lamjai Sarpo Chandra Singh Rongpi Dihin Chunbang Ezekiel Timung atum chetong dun rinti KDNF Bokajan subdivision aropi ke Singapore hut setami aprang KDNF along aron atang ki claim ke damnang jia putha KDNF Lamjai Sarpo Chandra Singh Rongpia hin pen klar daklam the than paklang pon KDNF Bokajan subdivision aropi ke seng pon hut kleng dun terang aphan mai phula pen anan terang aphan chunbang anghoi pekpon Lapenan parta dun mai phu aphan kolom sing teron rapchun ba aphan rajesh teron bijoy rongpi pendang lok kaprek arpu pek pon ringti bangso aphi ki bang ji mati jong ni phai ke parni ke paman ponji ingdeng ke thom digicon mate digital conference ke paman ponji aphan ke pache thang aphan setami epak pi pajir tikang nona kai lage digital akai posi apra kai son birta lo tot ot cry pensi birta chala kila apora banke lead etlo nona banke non ki pho birta non mat si thek long nang popu akailo lasi digital akaya banke kinang sotlo lasi pinia son ladak La Horizon along KDNF Bokajan subdivision aro ke seng pora banke ninga rong piklo bang abitung pen ajok ahoy ki duara ratum klar daga birta long ponpo bangso digital abitung along nilitum asohin pen setami aljara porta nang chirap chitu dunji pusi ka chitong dun aluhi atum pen ningji pon rinti subdivision apartment Karbianglong digital news forum mate KADNF pen ke sengpon la so committee ising tang kring pen a committee litum dak tek ponlong lo non isia ka change doji pusinili pini a committee long tek ponlong athe media abitung tum angbong malom apor pen apor tinang an lampen alang litum hanta la so kai tek la sonda do wo visita la haida dalam gali pini bangke isi constructive hormu bang theklong lo la media Karbianglong media la an se pakang kon po bang nili full of do আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ কাৰ্বিলং জিলা সমিতি তৰফৰ পৰা আমি আজি যিটো বোকাজানত ডিজিটেল নিউজ ফৰ্ম গঠন হৈছে তাক আমি আন্তৰিক অভিনন্দন আৰু শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ পিছপৰা কাৰ্বি আংলঙৰ জিলাখনত যি অনীতি দুৰ্নীতি হৈ আছে এই সংবাদ মাধ্যমে ডিজিটেলৰ জৰিয়তে অসমবাসীক বা ভাৰতবাসীৰ মাজত তেওঁলোকে অসম কাৰ্বি আংলঙৰ যি অনাগ্ৰহ যি কাৰ্বি আংলঙৰ যিবোৰ সীমামূৰীয়া অঞ্চলত যিবোৰ সমস্যাই জৰ্জৰিত হৈছে সেই সমস্যাবোৰ তেওঁলোকে সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে উত্থাপন কৰিবলৈ সক্ষম হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ komandi leader satung yong si langplodo langrem do pusami nang tum isi asong pe nang tum katisong di ata kong sami to ko lapen aku nang tum bangso dus forum phan bangso along kitu atu phanan ke kai ke tami nang tum sep sidelo madang ke kibang jilang sami labangso Karbianglong de forum bangke aja kong thepon bom si lapen labangso long si kado kabi anu senyal tum tami aku nang cerap masih tudun bo si ning thelo lapen aku nilituma forum penajok longria loklar daga birta pachita ponjia phansi bor ipon bomdo lapenan parta digital along ki claim apran ke tum do an eklai vet do pen
kiduk kisung do anstame chirap chito ponjia phansi nilitum kedam tang surihini ra inkora ke thom maningkan bangso Karbiang Long Digital News Forum abangke amahang pathek pon lupusi KDNF Maipur Reti Strong Parpen ningje pon I belong Karbiang Long Digital News Forum Bukajan Subdivision aro sengpon lo masih Bukajan along Bukajan Subdivision along di Japonji aphan bangke ning thiklong athima alang litum ke langdam pulote nilitum pen stame senior most peak lang alang litum along ke nilitum thangta ningje dun un elang si alang litum aphan si nilitum lapisona bang pu tum si mai pu pek pon lo masih langli lake presiden ke klengdun tirang alang li phansing le tum presiden apu pek pon lo lapen ke secretary abang ke anon tirang phansi pek pon lo masih alang li tum labangso Bukajan subdivision digital news forum ke ja ponji phan ke nilitum thang kasik sak avide ji pusi nilitum ning thelo ke alang li tum ke senior most lapen ke thek share akang tangkrin atumsi labangso digital news forum abangke Japon ko usini news forum aro ke sengnan ko bangke digital platform along catching room digital platform along ke claim pherang ke dum an bangke isibet dona kupensi nilidum central stami pulo dipu along sinile tumi pulo ke damtang surihini ra ko thomanin kan sila som thosi aro bane labangso hada ke house aisilo posi house pen an par house long on birta ke paleji ke pherang ke claim bang tum si paleji sila bangso pherang ke tum ans tame ning isi do nangji cherap chetu nangji pupensi la bangso digital ke aru nili tum seng pon ko athe dak stame do ma didi kam claim pherang ke digital platform long ke claim tum do la se hala dak stame isi wet do nangji digital long ke claim tum ans tame isi wet do nangji pupensi nili tum ke mang pensi la bangso ala pen ke kidu kisung ke cherap pon rab News Report KATV News. West Karbiang Long Bitung constituency arlo taraduri patuak lamalong lapen tumpreng open stage along paikunia cheklu ni paing kora porni KACCM Dr. Tuliram Rong hangar dengpen pekar om kijoy pen kiron pon lason sila bangso pekar om kiron pon laki council pen mate sarkar pen le kiron kali KACCM Dr. Tuliram Rong hang asarpi kalitang basa piteron pi lapen KACCM Dr. Tuliram Rong hang asupo singdon rong hang alang litum amen pensi ron pon pusi pachini pon Lason taksi bitung reng thama constituency ang kang radatum anke long edge thang natta mathanangni KACCM Dr. Tuliram Rong hang pen lamthe paklang pon ke PMAYG ahem sotami kadok kawe aradatum ta long edge la CMLA election tami nangte bokbom tanglo la sinalitum nang ning chelar lera kaya teng BJP symbol mate pidong amir arjana long puthot vote pipen BJP pa hai thu nang anlutang te anse kaching thura saya motami wang bompo long etpo lasi ning isi pet pen kedo jia phanta me chuning ripado pon lapenan parta non ningkan ke thoma phirate anutin orunodoi abang phiatum ta suri pho pho atangka long edge puta pachini pon thu আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ সেইটো মই কেতিয়াও পাহৰিব নালাগিব এই সমষ্টিত মই বিধুং ৰেংকাম Bangso amaya long kachitong KACCM Dr. Tuliram Rong hang MSC Head Singh Rongphar Main Miji Lems Chairman Bida Singh Teron VDC Chairman Ramson Rongpi Lapen BJP along claim rapet arisang huatum an ta chitong dun rinti nili parliament pen litang nili parliament pen nili supo kleng apa lekya de sisi eton pen mara tum pan kipi he nili paya here to me Sopir hilang dun masih nili paya sulo nili supo kan government pen kali alang ni kam choklem dun seperti alang ni
bitungara tumpa leket tak pada donkin di sosai gitu. Don bitungara. Nasilason baik kapre kalau kita kunci masa. Laki government kan skim ni dui sita labang ke jongjung ke sini lagi bitungara. Borthol Pen, Priyanka Balmiki, KATV News. West Karbi Anglong District, Hilani Atul Bihari Vajpayee, BJP SI, Hemalong, Paikunia Chikluni Pai Inkora Porni, West Karbi Anglong, Bharatiya Janata Party Hinpen, Pirankia Mai Kang Nipon. Bangso Pirankia Mai Kang Nipon ang Kokpen, West Karbi Anglong District alo reporter Klembang Phu Kisungason, Kido An Kachini Chia Phansi, Guwahati Pen, BJP Media Relations Department Tum Wangsi Chingki Chathan Pondo. Lapen Lahai Kisung Pen, Kipajok Ponjia Phan Un An Ke Bor Ipon Popusi Pachini de Kanglo. Bangso Pirankia Mayalong, IC West Karbi Anglong Lapen Karbi Anglong, Dimahasau, BJP Assam Klembang Phu Syed Mrinal Oval, Amol Narayan, Patowari, West Karbi Anglong District, BJP Amai Phu, Radip Ronghang, Irrigation Board Chairman Dhan Singh Dera Atum Pen, BJP A Party Klembo Mahut, Koan Kaching Thur, Amu Mate Asai Kedeng Ponaputhak, Amina Asai, Hemalong, Pirankia Mai Ing Nipon. লগত অহা মোৰ সহযোগী অমল নাৰায়ণ পাটোৱাৰী ডাঙৰীয়াৰ উপস্থিতিত আমি এক আলোচনাত মিলিত হওঁ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ ৰাজ্যিক সমিতিৰ পৰা আমাক দায়িত্ব Borthol Pen, Priyanka Balmiki, KATV News. Pinya Birta Kilan Sikang Tonlo, Domi Thakmi Kardom.